talk bout di inside weh di ideas sign, which weh di ideas deh round pon di top a yuh ears like weh dem put a ears ring. Out deh so, I don't know what ram bloodclaat ice inna belly. How him get dat inna belly? Yuh organs dem never did a tek care a di baby, so mi know a whole heap a tings poor Ice go through inna deh. If yuh and yuh organs. Oh. Wah gwaan, Cheese? Wah gwaan? Somebody send mi one bloodclaat something wid so good dirty stinking mouth. Nasty user. User weh beg mi bleaching cream, beg mi phone, beg mi money. A call up mi name over bloodclaat. Mi know mi deh deh when mi beg yuh all out. What's your name, Taya? Hold on, something hot a come up. Yuh know, yuh should class mi. A come tell mi bout seh mi a go dead. Yuh know, mi mother seh, mi mother seh mi a go dead bad. Mi mother seh mi a go dead bad more than her son. And mi a go dead before her. Yuh know, mi mother class mi, mi mother. Yeah, man. Mi tell yuh seh di woman 18, when yuh think a joke mi a mek. I want different this commercial break. We love yuh more than all yuh pickney dem. Mi nuh supposed to talk. Do you love me? You love your seven pickney dem and you hate me. I don't know what is love. I don't know the meaning. I can't even spell it. So yuh da gwaan like yuh mother love yuh when become a beaten bitch. You never love me and you don't love me same way. Confession is good for the bloodclaat soul. None of them love me. Who loves me? None of them. I know what is love. Mi know that's why yuh text it pon people so. Fucking shit. You will hug up all of your pickney dem and never hug me up yet. Depression is good for you, you fucker, you. When mi a left out your soul, and mi see yuh have your, mi see yuh pickney dem tek up yuh juice and drink it, and mi tek up yuh juice and drink it, yuh dash it away. Yeah, 'cause yuh so good for a long time. And dat mi a talk bout. Dat. Yeah. Yuh start talk now. 11 years when yuh drink off a fi yuh pickney, when yuh drink off a fi yuh pickney, yuh drink off a my mouth, it. Confession. Jeez. Mi son school bloodclaat Monday. 11 years old. Just call me. Mi go lego di media fi true. And mi a done wid it. Mi a delete everything. Mi father. Check yuh IG, mama. Hold on. It done. Yes, Munchie, him very short a love. Very, very. When mi hear di story, mi a seh, mi hear it before, but when him a tell it all di time, it's like, oh God, damn, stabbing inna him head and all dem tings deh. Jesus Christ. But still, you being wicked pon di internet, it don't mean.